Bismillahirrahmanirrahim. Qala Dawud sub'alin Sayyidina Ali radhiyallahu an, fala tashab mongko aja ngancani sira. Fala tashab aja ngancani sira akhal jahli ing wong kang bodoh. Jangan berteman orang yang bodoh. Wa iyyaka lan wadiyo sira hu ing akhal jahli. Wadiyo sira hu ing jahil niku. Fakam min jahilin wa iyyahu lan ing wa iyyaka wadiyo sira wa iyyahu ing jahil niku. Fakam mongko pirang-pirang min jahilin saking wong kang bodho arda ngasoraken sapa jahil haliman ing wong kang aris orang bijak hina akhahu nalikane ndadekaken sedulur sapa jahil hu ing halim. Jadi nasihat Sayyidina Ali, jangan kamu berteman dengan orang yang bodoh. Orang bodoh ini seringkali bisa menghinakan atau merendahkan pada orang bijak yang menjadi temannya. Yukosu den madahaken sopal mar'u awa-awaan bil mar'i kelawan kang weneh. Idza mal mar'u nalikane utawi wong suci iku masyahu lumaku bareng lumaku sapa al mar'u bil mar'i niku. Terus apa ini? Wali syai'i lan iku kedue suci-wici minasyai'i saking suci kang liya maka isu dai pira-pira pepadan wa asbahu lan pira-pira serupa. Walil qalbi lan iku kedue ati alal qalbi ing atase ati kang liya dalilun utai perkara kang nuduhaken hina yalqahu nalikane tetemu sapa qalbu alal qalbi niku. Artinya Imam Ghazali menyitir dari Sayyidina Ali bahwa seseorang itu pasti sama dengan temannya atau disamakan. Teman ini pasti menyerupai temannya. Artinya orang baik ya biasanya temannya orang baik. Orang jelek ya temannya orang jelek ya. Ini secara umum ya. Secara umum orang ini akan kumpul dengan siapa yang sejenis ya. Seperti burung ketemu burung, emprit ketemu emprit, burung dara ketemu burung dara. Kaifa kaya apa? Wal ahmaku utawi wong kang kumprung orang tolol iku kot yadurruka terkadang bahayani sapa ahmak ka ing sira wa wa halutai ahmak iku yuridu ngarepaken sapa ahmak naf'aka ing nulungi ing sira. Orang tolol itu niatnya baik tapi malah mencelakakan. Artinya karena ketololannya bisa jadi dia malah ngerusui gitu, nggak nambahi api tambah ngelei gitu. Makanya jangan berteman orang yang tolol. Orang tolol itu dia mungkin maksudnya baik tapi malah ngerepoti gitu. Malah nggak nyelesaikan masalah. Wa iyanataka lan nulungi ing sira min haitsu la yadri saking sekiranya ora weruh sapa mengkono ahmak. Walidzalika karena mengkono niku wau wal ahmak qad yadurruk. Qala dawu sapa syairu ki syair ini sudene ingsun iku la amanu
yakti ngerasa aman sapa ingsun min aduwin saking musuh akilin kang duweni akal. Saya ini lebih enak dengan musuh yang pintar. Wa akhafu lan wedi ingsun khillan ing kekasih konco ya tarihi kang ngenani hi ing mengkono khillan apa jununun gendeng. Jadi lebih baik musuh yang pintar daripada teman yang bodoh atau teman yang gila. Bab teman ini kalau jelek, teman yang gendeng, ini nggak malah nulungi, malah ngerepoti gitu. Musuh yang pintar itu malah membuat kita waspada. Walidzalika karena mengkuno fal aklu mongko te akal iku fannun fan bagian wahidun kang siji wa tariqu te dalane akal iku adra weru ingsun iku adri weru ingsun fa arsidu mongko nuduhaken ingsun utawa niti-niti ingsun ing tarik wal jununu utai gendeng iku fununun biro-biro warna. Jadi syair mengatakan saya itu lebih tenang ketemu musuh yang pintar daripada teman yang gendeng. Sebab pintar itu satu keunggulan. Kita bisa berunding. Kalau sama orang pintar kan gak ngawur, kita pasti ada titik temu. Tapi kalau gendeng itu ya macam-macam, repot gendeng. Jadi teman yang gendeng ini lebih baik musuh yang pintar. Sebab kalau orang pintar itu terukur gitu. Tapi kalau orang bodoh, wah ngawurnya gak karu-karuan. Musuhan sama orang bodoh percuma, tambah gak karu-karuan. Walidzikrika karena mengkono kaul kila den dawaken apa muqata'atul ahmaki. Utawi musuhan atau muqata'ah itu menjauhi ya. Wong kang ahmak, wong kang apa niku jenenge tolol iku kurbanun gawe keparek ilallahi maring Gusti Allah. Jadi musuhan sama orang tolol itu malah baik gitu. Sebab kita tidak jadi tolol. Berteman orang tolol ya ketularan tolol. Wa qala dawu sub al-Tsauri Imam Tsauri an-nadru utai ningali ila wajhil ahmaki maring wajahi wong kang tolol iku khati'atun kesalahan maktubatun kang den tulis. Menurut Imam Tsauri orang tolol itu didelok tok salah. Artinya buang waktu mendengi orang tolol itu sudah kesalahan. Jangankan berteman. Wa nakni lan ngarepaken ingsun bil akili kan wong duwe akal iku alladzi wong yufhimu kang mahami sapa alladzi al umur ing pira-pira perkara alama se perkara ya kang te umur iku alihi ing atase ma imma binafsi ono kali kelan kahanane mengkono akal awa imma id akil niku awa imma idza fuhima ono kalane nalikane faham mengkono akil. Wa amma husnul khulqi anapun te bagus akhlak iku fala buddha mongko ora kena ora mindu saking husnul khuluq. Idruba akilin krono utawi pirang-pirang wong kang duweni akal iku yudriku muni wau yudriku bisa nemu sapa akil al asya'a ing pira-pira perkara alama ing asih perkara hiya kang utawi asya iku alihi ing atase ma imma binafsi ono ta kelan kahanane mengkono awak dhewe akil wa imma idza fuhima lan nolokanen ono kalen nalikane faham sapa mengkono akil. Lho ndirek. Hek keliru nggih. Ndirek. Ruba akilen nggih. Yudrul asa alama hiya alaihi niku nggih. Walakin idza ghalabahu tapi nalikane nglindih hu ing akil apa ghadabun muring-muring emosi au syahwatun to syahwat au bukhlun to sifat bakhil au jubnun utawa sifat lecek atau amangka manut sapa akil hawahu ing hawa nafsune akil wa khalafa lan nulaini sapa akil mak ing perkara
Huwa kang tema ikwal maklumu kang den wurui indahu ana ngersane akil li ajzi alasane karena apa si akil an qahri sifatihi saking nyereng pira-pira sifati akil wa taqwimi ahlaki lan jejekaken ahlaki mengkono akil fala khaira mongko ora ana kebagusan iku maujud fi suhbatihi ing dalam kekancan mengkono akil. Jadi kriteria orang yang bisa dijadikan teman, pertama dia harus orang yang punya akal. Itu ya. Artinya dia itu memang normal. Akalnya ini, pikirannya ini waras, sehat, seimbang. Yang kedua, ya, orang itu harus punya akhlak yang bagus. Sebab dia punya akal tapi tidak punya akhlak, ya percuma. Akal itu kan kemampuan melihat sesuatu pada tempatnya. Itu namanya akil, ya, punya akal. Melihat sesuatu pada tempatnya. Tetapi meskipun dia tahu segala sesuatu pada tempatnya, dia tahu ini benar, ini salah. Tapi kalau dia tidak punya akhlak, ya dia tetap nekat akan melakukan yang salah gitu. Jadi akal saja tidak cukup. Akal itu standar orang hidup normal, punya akal. Dia tahu mana baik, mana buruk, memahami fakta dengan baik. Tetapi punya akal yang baik itu belum tentu baik kalau tidak diimbangi dengan akhlak, attitude, ya, kepribadian yang baik. Sebab orang itu bisa jadi dia pinter, akalnya main, tapi jahat, tapi culas, bisa jadi, ya kan? Karena dia rakus, ya dia gunakan kepinterannya untuk nipu, kepinterannya untuk kejahatan, ya. Makanya teman ini harus lengkap. Satu, kriteria orang layak dijadikan teman. Yang pertama, dia harus apa? Punya akal. Dan yang kedua, dia harus punya akhlak. Karena kalau akal tidak ada akhlak, tidak ada gunanya. Pinter ngapusi. Wa amal fasiku, anapun dai wong kang fasik, al musirru kang tepi, alal fisqi ing atase penggawe fasik, fala faidata mongko ora ono faidah iku mujud fi suhbati dalam kekancan mengkono fasik li annaman kurustir wong ya khafu kang wedi sapa man Allah ing Allah iku la yusirru ora netepi sapa man ala kabiratin ing atase dosa gedhe wa man tesapane wong iku la ya khafu ora wedi sapa man Allah ing Allah ya la tu'manu mongko ora den amanaken, tidak bisa dijamin apa ghailatuhu kerusakane mengkono man wala yusaqu lan ora kena den gawe tetanggenan apa bisadaqatihi kelawan ya kejujurane man bal yataghayyaru balik berubah sapa man bitaghayyuril a'radi kelawan bedone untuk perubahi piro-piro sejo. Jadi orang, ya, yang fasik ini orang yang ahli melakukan dosa besar, ya. Itu jangan dijadikan teman. Dan kriteria ketiga, Imam Ghazali mengatakan orang ini layak dijadikan teman minimal dengan 3 kriteria. Yang pertama, hendaknya dia itu punya akal normal, ya. Yang kedua, dia punya akhlak, tabiat, kebiasaan, ya, attitude, sikap yang baik. Yang ketiga, dia harus bukan orang fasik. Fasik itu orang yang ahli dosa besar, orang yang ahli maksiat, ahli minum, ahli zina, ahli judi, itu tidak bisa dipercaya.
Sebab apa? Dia kepada Gusti Allah aja berani gitu loh. Dia orang gak sholat, orang gak ibadah, ahli maksiat. Ini jangan kamu jadikan teman. Sebab apa? Dia ini tidak bisa dipercaya. Sebab dia tidak takut pada Gusti Allah, apalagi pada manusia. Pada Allah aja dia gak takut, ya kan? Makanya kamu tidak aman kalau berteman orang fasik. Sebab orang fasik ini Gusti Allah aja dilawan, larangannya Gusti Allah aja dilanggar, apalagi cuma janji sama kamu. Artinya dia itu tidak bisa dipercaya untuk jadi teman. Dia pasti berubah-ubah. Berarti dia tidak punya pegangan, sikap mental yang baik. Wa qala dawu subhanahu wa ta'ala, wala tuti man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba hawa. Wala tuti lan ojo manut sira man ing wong aghfalna kang lalekaken sapa ingsun qalbahu ing atine man an dzikrina saking zikir maring ingsun, wattaba lan anut sapa man hawahu ing hawa nafsune man. Wa qala ta'ala fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawa. Fala yasuddannaka mongko aja nyegah temen ing sira anha sanging mengkono kiamah sapa man wong la yu'minu kang ora iman sapa man biha kan mengkono dina kiamah wattaba lan anut sapa man hawahu ing hawa nafsu man. Ini Al-Quran dalam 2 ayat, surat Kahfi dan surat Toha. Allah mengingatkan wala tuti man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba hawa. Jangan sekali-kali kamu itu manut pada orang yang lalai, hatinya gak ingat Allah dan mengikuti nafsu. Jangan kamu berteman dengan orang-orang yang ahli maksiat gitu. Jangan kamu berteman dengan orang-orang yang kelakuannya melawan kepada Allah. Itu bukan teman yang baik. Dalam surat yang lain, wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawa. Jangan sampai kamu dihalang-halangi keyakinanmu itu terhadap hari kiamat oleh orang-orang yang gak percaya. Jadi kamu jangan berteman orang ateis, jangan berteman ahli bid'ah, ahli maksiat. Nanti kamu akan berubah. Wa qala ta'ala fa'arid amman tawalla an dzikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Fa'arid mongko mingo sira amman saking wong aghfalna kang tawalla kang mengo sapa man an dzikrina saking zikir marang ingsun. Ada zikir itu maksud pituture Gusti Allah. Jangan kamu berteman dengan mereka yang berpaling dari Allah. Palingkanmu kamu dari orang-orang yang tawalla an dzikrina, orang yang tidak mau manut petunjukku. Walam yurid lan orang Arab sapa man illal hayatad dunya angin urip ana donya. Jangan kamu berteman pada orang yang materialis, yang uripe hanya ngurus dunya dan tidak mau ibadah pada Gusti Allah. Wa qala ta'ala wattabi' sabila man anaba ilaih. Wattabi' lan anut sira sabila man ing dalane wong anaba nggih bali kang bali sapa man ilayya maring ingsun Allah. Surat Luqman. Mafhumi dzalika lan iku ing dalem mafhume mengkono ayat dari ayat-ayat yang disebut zajrun utawi nyegah anil fasiki saking wong fasik. Intinya kamu jangan berteman orang fasik, jangan teman orang yang ahli maksiat. Wa amal mubtadi'u anapun te wong kang gawe bid'ah fa fi suhbatihi mongko iku ing dalam kekancan mubtadi' khatarun utawi bahaya. Khataru sirayatil bid'ah utawi bahaya merentai bid'ah. Kalau kamu teman sama orang ahli bid'ah, maka kamu akan ketularan ya.
kalau ketemu teman sama apa itu ahli disko, ahli joget, ahli apa, kamu akan ketularan gitu. Berentek. Wa ta'adda lan dadi berentek apa syukmuha olone mengkono bid'ah ilahi maring wong. Fal mubtadi'u mongko te tukang gawe bid'ah iku mustahikun ngahaki supaya mubtadi' lil hajri maring den tinggal wal muqata'ati lan den pedot. Artinya jangan temen orang ahli bid'ah. Bid'ah ini apa sih? Bid'ah itu sesuatu yang baru dan bertentangan dengan syariah. Itu bid'ah. Bid'ah ini ada hasanah, ada sayyi'ah. Bid'ah hasanah contoh baru khutbah bahasa Indonesia. Itu bid'ah, jelas. Nabi tidak pernah khutbah bahasa Indonesia. Tetapi kan bagus, dengan khutbah bahasa Indonesia orang paham. Itu bid'ah hasanah. Sekolahan itu bid'ah. Nabi sekolah di mana? Tidak ada. Rumah sakit itu bid'ah. Penjara itu bid'ah. Tapi itu semua bid'ah hasanah, hal baru dan baik. Lah bid'ah yang gak boleh itu yang bid'ah sayyi'ah. Umpamanya ya orang bikin baru sholat cuma sekali sehari umpamanya. Orang sholat sambil joget, baca Quran sambil disko. Nah, itu bid'ah-bid'ah yang tidak boleh, bid'ah sayyi'ah. Terus ini fakaifa mongko kaya apa tuk siru ngelabeti apa suhbatuhu kekancan mengkono mubtadi. Bagaimana mereka itu bisa menular? Faqad qala teman tahu sapa Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu an fil hasi ing dalam gegere. Gegere itu menganjurkan ala mendiyo talabit tadayyuni ing atase nyupre sifat agama tadayyun mutadayyin. Artinya hendaknya kamu mencari faktor agama dalam memilih teman. Carilah orang yang tadayyun, artinya kuat berpegangan dengan agama. Fis sadiqi ing dalam konco, sanak konco, fima ing dalam perkara rawa kang riwayataken lu ing ma sapa Sa'id ibn al-Musayyib, sahabat Sa'id ibn al-Musayyib. Qala dawu sapa Sa'id, alaika netepono sira bi ikhwanis sidqi kelawan piro-piro konco kang bener. Hendaknya kamu cari temen yang jujur, yang baik. Ta'ish mongko urip sira fi aknafihim ing dalem piro-piro kebaureksa perlindungane mengkono ikhwan. Kalau kamu temanmu itu orang jujur, kamu akan hidup tenang, mereka tidak akan menyakiti kamu. Fa innahum sudun ihwanus sidqi iku zinatun papaes firrakhai ing dalem tingkah jembar. Teman-teman yang baik, teman-teman yang jujur itu menjadi perhiasan di waktu longgar. Artinya dia itu menyenangkan. Wa iddatun dan dadi cawisan, persiapan, pertolongan fil balai dalam belai. Kalau temanmu itu jujur baik, kamu ada kesulitan, dia pasti nolong. Wa dha'lan nyelehno sira amro akhika ing urusane dulur sira ala ahsanihi ing atase luwih baguse amru. Hendaknya kamu perlakukan temanmu itu yang baik, sebaik-baiknya. Hatta yaji uka sehingga teko ka ing sira apa ma perkara yaglibuka kang linde apa maka ing sira minhu saking akhika. Hendaknya kamu sungguh-sungguh kalau punya teman ini jangan sakiti, supaya
dia akan menjadi penolong, dia akan menjadi orang yang datang ketika kamu dalam kesulitan. Wa'tazil lan ngedono sira bundiyo aduwaka ing musuh sira. Oh sik Wa'tazala lan ninggal sapa mengkono akhuka aduwaka ing musuh sira. Dia akan berpihak kepadamu kalau itu teman baikmu. Wahdar lan mutiyo sira sadiqaka ing kanca sira illal amina angin wong kang kena den percaya minal qaumi saking kaum. Kamu itu waspada, teman itu jangan sembarangan. Carilah teman yang bisa dipercaya, ya. Orang yang paling bisa dipercaya. Wala amina lan ora kena den percaya sapa illaman angin wong khosya kang wedi sapa man Allah ing Allah. Teman yang bisa dipercaya, teman yang takut pada Allah. Sebab dia itu jaga, takut pada Allah. Dia tidak akan curang. Wala tashab lan ojo konco sira al fajira ing wong kang lacut. Jangan berteman orang yang curang. Fata ta'allama mongko tompolo sira. Kamu akan tahu dan menjadi sakit min fujurihi saking lajute mengguno fajir. Kamu akan mendapatkan kerepotan kalau kamu teman orang-orang yang jahat. Ya kamu akan repot sendiri gitu. Wala tuti'hu lan ojo taat sirahu ing mengguno fajir ala sirrika ing atase rahasia sira. Jangan kamu berikan rahasia pada orang yang jahat. Wastashir lan jaluk musyawarah sira fi amrika ing dalam urusan sira, jaluk rembukan alladzina ing wong akeh pundi wae yakhshawna kang wedi sapa alladzina Allah ing Gusti Allah. Carilah teman yang dia itu takut pada Allah, ya. Jangan cari teman yang gak takut pada Allah, sehingga dia akan meremehkan urusanmu. Hendaknya kamu ini musyawarah sama orang yang takut pada Allah. Artinya dia itu memang orang yang baik, sehingga ngomongnya itu benar, clear, gak gai-gai. Wa amma husnul khuluq, anapun tay bagusi akhlak, iku faqad jamaah teman-teman ngumpulaken hu ing husnul khuluq sapa Alqamah al-Ataridi, Kiai Alqamah al-Ataridi fi wasiyatin al-wasiyati Alqamah libnihi maring anake Alqamah hina hadaratu nalikane teko ing Alqamah apa wafat. Qala dawu sapa Alqamah, ya bunayya wahai anak ingsun, idza uridat nalikane den bentukaken itu dihadapkan laka maring sira ila suhbatir rijal maring kekancan ing pira-pira wong lanang aradat apa hajat. Maksudnya kalau kamu harus berteman dengan orang, ya. Seandainya kamu itu memang harus memilih teman. Kalau kamu harus punya teman, maka fashab ngancanono siro, maka ambillah teman. Idza khadim tahu kang nalikane ngladeni sirahu ing man. Kalau kamu ladeni dia, sonaka mongko ngrekso sapa man ka ing sira. Carilah teman yang kalau kamu baik sama dia, dia akan menjaga dirimu. Artinya dia tidak menyia-nyiakan kebaikanmu. Wa in sahib taulan namun ngancani sirahu ing niku uman zanaka mongko mais-maisi sapa man ka ing sira. Carilah teman yang kalau kamu jadi temannya itu kamu menjadi baik,
menjadi terhias. Artinya kamu itu akan menjadi apa? Menjadi baik karena dia. Umpamanya kamu temannya kiai. Kan orang kan memandang oh ini orang baik karena temannya kiai. Bertemanlah kamu dengan orang yang baik sehingga temanmu itu menjadi perhiasan bagi kehidupanmu. Artinya kamu menjadi ikut baik karena temanmu baik ya. Kalau saya ini teman sama bupati, orang kan jadi sungkan, apa konjoni Pak Bupati ya gitu. Kamu teman orang yang jujur, oh kamu akan dinilai jujur, temannya orang jujur. Wa in qa'adat lamun sepi bika kelawan sira apa muknatun ongkos manaka mongko paring sapa man ka ing sira. Kalau kamu lagi bokek dia mau membantumu, itu teman baik ya. Jangan kalau kamu bokek dia lari. Kalau kamu punya duit dia dekat. Nah itu benalu namanya. Teman baik itu ya kalau kita nggak punya dia datang. Bukan kalau kita punya datang. Kalau kita bokek lari. Wah ini namanya teman jenis benalu. Kalau teman baik ya tulung menulung lah. Walatas ishab ngancana sira man ing wong ida madatta nalikane dawa akan sira ya daka ing tangan sira bi khairin kelan kebagusan madha moko dawa no sepaman ha ing ya. Bertemanlah dengan orang yang kalau kamu tolong, kamu panjangkan tangan, artinya kalau kamu tolong dia juga mau menolong. Jadi take and give, bukan saenake dhewe. Wa in ra'ala meningali sepaman ing kasenging sira hasanatan ing kebagusan. Terus ada mongko milang-milang sopaman ha ing mengkono hasanah. Kalau dia melihat kebaikan dia itu memperhatikan, nggak ngeremeh no. Wa in ra'ala ningali sopaman sayiatan ing Allah saddaha mongko nutupi sopaman ha ing sayiah. Teman baik itu kalau lihat kamu baik dia menghargai kamu. Kalau kamu lihat kamu jelek, dia nutupi kamu, tidak mempermalukan kamu. Ishab kanjanono siro man ing wong idza sa'alta nalikane njaluk sira ing man atau kamangka paring sapa man ka ing sira. Wa in sakata lamun menang sapa man ibtadaka mongko ngawi wa in sakata lamun menang sira ibtadaka mongko ngawiti nyopo sapa man ka ing sira. Teman yang kalau kamu diam dia nyapa, bukan nunggu disapa. Wa in nazalat lamun temurun bika kelawan sira apa nazilatun musibah ya wasaka mongko bagusi tonjem bagusi sapa man ka ing sira. Kalau kamu kesulitan dia berusaha menolongi kamu ya. Ini sifat-sifat yang baik ya. Sifat teman yang istimewa. Ishab konjono sira man ing wong idza qulta nalikane ngucap sira saddaqa moko menderaken sapa man qaulaka ing pengucap sira. Orang yang bisa membenarkan ucapanmu, bukan membenar-benarkan. Artinya bisa negor kalau kamu salah. Wa in hawal taulan lamun wa in hawal tumah lamun nandangi sapa sira luru. Maksudnya nandangi sira luru itu kalau kamu bekerja sama amron ing suci perkara amaroka mongko akan pemimpin sapa man ka ing sira. Cari teman yang tidak egois, yang bisa menghargai kamu. Wa in tanaza'tuma lan namun rebutan, maksudnya kalau terjadi perebutan sapa sira luru atharoka mongko disiaken sapa man ka ing sira. Artinya dia itu mau ngalah, itu teman yang baik. Fa ka'annahu kaya kastune Kiai Alqamah Al-Atarid iku jamaah ngumpulaken sapa Alqamah bihadza kan ikilah qaul jami'a huquqis sahbati ing sekabehane hak pira-pira kanca. Wa syarata lan nyarataken sapa mengkono Alqamah ayakuna ing yen to ana sapa ibnahu niku qaiman ingkang jumenengi
bijamiha kelas kabane mengkono huququs suhbah ya. Jadi ini 5 hal yang harus diperhatikan ya. Orang dijadikan teman harus ada kriteria. Yang pertama harus punya akal sehat, yang kedua harus punya akhlak mulia, yang ketiga bukan orang fasik. Jangan berteman orang fasik. Fasik itu orang yang nakal. Cara saiki korak, anak nakal, anak jahat. Yang keempat bukan orang yang berbuat bid'ah. Hanya bid'ah itu orang yang sesat. Yang kelima bukan orang yang rakus dunia. Nah ini sifat teman yang ideal. Nah muka-muka kita juga bisa seperti itu. Benar? Kita harus jadi baik, juga cari teman yang baik. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.